Mayambo aham magtada kanglele pungori channel gi maikidagi mayambo amuk kahana taram nokchari ngasi swagi subscribe ichalam makhangna thabira pawari ama mayam gi maphamda khudol tamjaragi haiduna puduna lakchari wari silan thoksakiba matamda swakiba lan kiba yawrabasu mayamna nungsibiduna ngakpi haiduna hajari wari saudri mawanana channel asibu nungsibiduna like amading subscribe share to biram haiduna hajari adudi wari saukjarage wari asi aigi imagi baba haibadi aikhoi imagi mapangi pupuda asengba makke thokiba wari amakhakni wari pumna maksing ase aigi imala aingonda wari libirapadagi aisu khangjabani aikhoi mamagi mapangi pupu ase thabak suba chatpa yamna kalli nongma ama pupuna thabak chaluraga halakpa matamda mamanaba singa pundab kuire haduna yu thakminarami asam thakminarakpana yu singadasu loikiduna pupugi mamanaba amakhakna hidak si walene kanasa lagaloruni kitangti thakningi da khoise matam maduda pupuna ai loruge haduna haiki matam madudi phana thingchilaklabani pungdi sapsabidi khangdre pupu swadu hairam laga asum lakpa matamda pupuna sakkadoriba lambi ase yamna susukpa mayamna susangadaba yamna kinaba lambi amakhakni lambi ase mayamna palung haina khangnai pupu dus lambi do asum phauraga lakpa matamda palung haiba lambi do yoksilakhi madugi matam maduda pupu su hidaka khara ngawbaga masada kibudi kaya thidongna phawgde adabu pupu gi tungda mi amana inarpagum tawi hai madudagi pupu su karino kanano aigi tungda inarakli basi asi hairaga tungda yengthuluba matamdadi kanamta leiramde pupuna muksu aigi wakhalna oiraba male khanduna asam lakpa matamda pupuki mamangda amo muksuk moba miyoy amana kitang laptakna chatlibada mu uraklami madudagi pupuna hai kanano ne mangsida ngasai khadi leiba ude hogjiwaida muk tholagliba sina adamna pupuna hariba singado khumlaktabadagi pupugi wakhalda kaino aise yusu yamna thakpa nati aduga aigi misida theran turan ngakta uriba jala pupuna kanano hanglubadagi pupuki nak yet o yeta mo kanagumba miyo ani khakna sapadamna tarakhe madudagi pupuna mamanaba singado oiraboi khalubadagi hera ngasadagi oire nang aingonda tawrakliba site tarakno ko damaina nang aingonda phagi amo hana tawrakano nang damaina tawraga aina kibidokba mamroba asi haraga pupuso hidak lawba salu sairaga amuk makha tana chatlami ngasagi mamangda chatlamba amubadusu mafam khangdana mangkhrabani adabu pupudi kaya hinjinadi khaludre asum lakpa matamda amukasu tungda inarakliba dudi adama inarakhi adamna tawrakpa aduda pupusu makhoi mamanaba singduna oirapoi ningludana ai adamai tawrakano ko nakhoi adamai tawradi hidakse aina leiraktragadi nakhoi amata thakloido adamna tawrakano ko asi hairaga pupusu hidak lawbado adam makha tana chatlami hidak lawbagi mafam adu yoraba matungda pupusu hidak to adam lawraga hanagi lambiduda amuk makha tana halakhi madudagi hanagi palung hairiba lambi do mulan silakpadagi amukasu pupugi matungda adam inarakhi madudagi pupuna oh pare la ada pulap thingnaraga wari sanarase lambi sidadi nungairaroi masinda asamna solaga adam lai adabo tungda inarakliba makhol tarakliba dudi wadi amata ngang banate pupusu asam lakpana palung hairiba lambi do nanthokpa hek loibaga tungda inarakliba singdudi leihore adu pupuna ish tawrisi ngone moi mayam sina ingonaga laknari me kaksit tawri law noi nungai ni asi hairaga pupusu makhoi gi leidiba mafam aduda pupusu laklami pupuna lakpa matamdadi makhoi mayamsu masi amata lengdana adumak leirami pupuna maduda hey noi sidi ayu thaena noi je sanaribro ayu yamna ngawbadi nati adabu ngasadagi noina engonda sanarikliba singado ai kini haina tawribro asi hairaga pupuna pupugi mamanaba singaduda haiki adabu pupugi mamanaba singaduna kai denuda nangso ngasadagi aikhoisu nang lakpa ngairaga wari sanaraga leiriba sini angang masagi type ta khoibo nangwa dam sana kidiro
Nang chakibadagi akhoi kanamta thokte mamanabasing aduna pupuda sumna hairaki madu tabadagi pupusu thokriba aduga mamanabasing aduna hairakliba aduga pupusu wakhal masa ama khalami kari matauno ngasaigidu aidi imanabasing si oiribo ninglubani adubo makhoina hariba waising asi sungani maramdi aingondagi moina hana hangalaga sakhibo oiraba taragadi aingondassu mi lapagi sanil phangani adubo ngasai thengnaribadudi mi sumande pupusu masi khanba loiraba matungda masa matonda pukida kirakhi pupusu madu khalaga kirakpadagi namidado pupudi yumda hanma ngammaroi yu thakminariba mamanabasing adugi manungda mamanaba amagi mayumda leirage haiduna madugi namitoma mamanaba amagi mayumda lekle nongalaba matungda yumda laklaga bobok amadi aikhoigi mama amadi pupugi masa singda loina tamlami bobokna nupa taningdeko nangna ngarang yu ngawbadagi namita pung udaw bu oiramgani pupuna mo ibokna hairakpaduda asumna khunlami hai kadaidagi yu thakpanone aisu yu thakjai haibagi wane yam henjina ngawbudi natene noina aise yu thakpaduda aina ngawbadagi seran turan ngangbani haiduna khalabro ngarangidudi asengmani aingonda adumaina amokphak tawrakhidri ngarangiduna imana pokpadagi tamnaba haibasi adumaina tawbo aire haibasi ai ngasida khanglaine asumna ngangnaraga nongnani haukraba matungda mabuk sakpa amadi layong khangdaba anaba amana pupusu narakhi doctor da yenglubasu karisu tawde harakhi pupuna adumna tawrakpaduda mayamsu tawpham khangnaramde madudagi de bobokna aikhoigi mama amadi bobokki masasingda sumna harakhi isasa masidi kanararoi maibada amuktangdi yengansi maibadugi manakta satragadi nangi napa ase phaba ngamgadaba mande asomko singkhragadi khudong thiba nangkibasu yai asi yairaga mamagi masimanaw mayam singaduna pupu adubo maiba amagi manakta purakhi adubo maibaduna yengluba matamdadi maibaduna sum nairakhi asidi ai ngamaroi mina su toksin khrene asidi nakhoigi imungdasu mina kari no lai thajilakpa mayam ama tawrene nangi nupa asisu sirasanu mukrasanu haduna mina noigi imungda posem ama tharakpani aduna athuba matamda lokthokdaba taragadi nakhoi imungse awabada soidana tarani adubo aina tawbadi ngammaroi aigi oja ahiba ama lei adugi oja adugi manakta chatlo asi hairaga maibadagi oja adugi manakta pupuhoi buboisu tharakhi madudagi maiba ahiba adugi manakta maibadagi manakta hek yaurokpaga maibaduna sumna mohaidakhi karino nogi mungsidi pungloi he loigadawre asidi athuba matamda lokthoktragadi yararoi lokthoknaba tawrasi aduga jaigya amasu tawdaba yararoi nangi nupa asisu punsi temba tare jaiga tawdragadi jaiga da tawthokpa loiraba matungda nangi nupa sa punsi sangani nangi nupa asiki yet amadi tungma loina phataba laina mayam ama kosinduna leire amasung nogi yumdasu mina karino yamni yengsilli aduga nakhoigi sagaigi ahalsing kharasu lai sanaba yaure noina leiriba yumpham ase kalakpadagi makhoina ado phare hojikti ai thingnarabanina ai hayang hasisigi manungda nakhoigi yumda laklage aduga jaike da taktholasi matam leiringai asida nangi nupagi punsi asi kalausi phare ngasigidi chatlo asi hairaga pupu hoi bobo oiso yumda lakhi madudagidi maiba lakadaba nongnani watlingai tanja aduda aikhoigi mamagi yumse aduki matik tamnarakhi denthakta mi amana chapagi makhol tarakpa amadi yana khadagi mi na hebagi makhol kayama taba horakhi tariba mong mayam singase mama oisu kibadagi mama hoigi masimanaw mayamsu phamung amatada pulap tuminarami asomna namit adusu wana haukhre mathangi nameki ayuk aduda aikhoigi mamana wai tasimba loiraba matungda wai taigi haiduna yana khada nurasa phulok thokpa chatpa matamda nupa amagi saban mamba amana aikhoigi yana khada phimu selaga tapna sangkhibadu urami madudagi mamasu kanano haiduna yana khaduda prap changlaga yengluba matandadi changkhriba nupa amagi saban mamba dudi lairamdi madudagi mamasu ingak hingaktuna
ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯤꯊꯤ ꯀꯤꯔꯨꯝꯗꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯨꯔꯥ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯇꯝꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯊꯦꯡꯅꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯕꯣꯛꯇ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯕꯣꯛꯅ, "ꯍꯦꯔꯥ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ, ꯍꯌꯦꯡꯗ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ, ꯑꯁꯤꯕꯛꯇꯤ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯈꯤꯇꯪꯗꯤ ꯉꯥꯏꯈꯤꯁꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯄꯨ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯥꯟꯅꯔꯦ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯪꯅ ꯇꯝꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯊꯣꯡ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡꯁꯤꯡꯗ ꯒꯣꯔꯣ ꯒꯣꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯖꯤꯟꯅ ꯆꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯈꯨꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯊꯥꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯨꯝꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯨꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯊꯥꯔꯒ ꯍꯨꯝꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯇꯝꯅꯔꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯈꯔ ꯂꯥꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯖꯩꯒ꯭ꯌ ꯇꯧꯕꯒꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯣꯕꯣꯛ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯖꯩꯒ꯭ꯌ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯧꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯖꯩꯒ꯭ꯌ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯈꯥꯕꯩ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯖꯩꯒ꯭ꯌ ꯇꯧꯅ ꯇꯧꯅ ꯈꯥꯕꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯈꯥꯕꯩ ꯑꯁꯦ ꯑꯩ ꯃꯊꯛꯂꯝꯗ ꯂꯪꯈꯠꯀꯦ, ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯥꯕꯩꯒꯤ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯒ ꯈꯥꯕꯩ ꯑꯗꯨ ꯂꯪꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯥꯕꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯈꯥꯕꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯣꯜ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯏꯁ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯁꯦ ꯀꯜꯂꯛꯄꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯃꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯧ ꯑꯃꯒ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯔꯤꯕꯤ ꯑꯅꯤꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯐꯠꯇꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯐꯠꯇꯅꯕ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯦꯡꯕꯥꯟꯁꯅꯨ꯫ ꯐꯔꯦꯁꯦ, ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯍꯟꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯍꯟꯗꯕ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯕꯣꯕꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ, ꯐꯠꯇꯕꯗꯗꯤ ꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦꯗ, ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯂꯩꯖꯁꯅꯤ." "ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯐꯔꯦ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅꯗꯤ ꯂꯩꯌꯨꯀꯣ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯕꯣꯕꯣꯛ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯄꯨꯁꯨ ꯅꯥꯕ ꯈꯔ ꯐꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯧ ꯌꯩꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯁꯟ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯆꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯧ ꯌꯩꯕꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 12 ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯋꯥꯡꯗꯒꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯃꯒ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯡꯗ ꯀꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯄꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯡꯂꯒ ꯑꯋꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯆꯠꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯋꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯧꯔꯤꯕ ꯁꯟ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯄꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯋꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯗꯨ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯄꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯋꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯀꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯋꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯄꯨꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯋꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯄꯨꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯩ ꯑꯣꯛꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯨꯄꯨꯁꯨ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯄꯨꯄꯨꯅ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯂꯝ ꯑꯃ ꯂꯩ, ꯎ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯕ, ꯆꯤꯡꯗꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯎ ꯋꯥ ꯌꯥꯟꯕꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯣꯔꯣ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯕꯣꯟ ꯉꯥꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯄꯨꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯅ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯣꯕꯣꯛꯅ ꯀꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯗꯤ ꯇꯥꯏꯅꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯌꯦꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦꯁꯦ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯤ
ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯆꯔꯤꯕ ꯋꯥꯆꯦꯞ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯅꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ